башка сөз эмек. Қатырлесеңіз, ұзған топшырыда біз Шүгірді орнашқан музей тұрында сөйлеу баштаған едік. Бұл топшырыда да әлігі темні дәуам етеріміз. Нефт музей ғына болса да, мұнда нендегіне экспонатлар ек, қазір барсында өзігіз көрерсіз. Кнопкаға басам түтін шыға, екінші кнопкаға басасын кіші шығып сөйлей баштай. Бұл өзінші әрекілі инсталяция, мені мұнда ебір көрген ең ғойды. Қам, нәрсе мені ғажаплендірді, мен өліп қырағыз, шушындай қозанларда, битум үріткен қозанларда кішілер түшіп, шушы системіні түзік сөзліклеріні ремонтлы да тұрған болғанлар әлі. Мен сөзсіз қалдым мұнды үш шартларын көргәштін. Біз қазір зорланабыз, бізге мұсын енді жәмеғат зорланырға. Цифры бүтін жерде, технологиялар яңа. Фәнес Мисхатыч, біздің мұнды музей көрген еуғайы. Бұл музей қына түгіл, бұл енді нендер инсталляция, нендер ойынға да шаптыра. Нәрсе көрсетесігіз келді мен әшуші инсталляция білен ғым мән берге келген күшілерге? Шушы именно заводта ішілеген қалықының нендей шартларда ішілегенлер алар. Нешек шушы продукцияны шығарғанлар. Әлбәтті енді мұнда еш жеңілдерден болмаған. Ең бірінші баршаны біттен шырда біттен еш күл күші білен башқарылған. Шушы шақталар ашылғаш. Тау үшінде штольнеларда шушы битумлы күмні күл күші білен түрлі инструменттар білен кирка, лумнар білен ватып алалар, хәм темір вагонеткаларға түйеп, аны түшке яққа шығаралар. Нихайет, құрқыныш кадрлар бітті, завод ішінен шықтық, хам қорағыз нендей матурлық бізіне қаршы ала. Мұнда қода не түбе асылған, мұнда не влезай убьет түбе асылған, орттан отлар келенде тауыштар ештілі. В общем, мы кочтам. Мен бірнеші тапқыр сөзсіз қалдым ғымырымда да, біргіне тапшыруда да комментарий бермеші қалдырмайым. Әмі бұйылы сөзсіз, біз қазір пешерді орттан отлар қуып келе, олар мұна мұнда енді келгенлер, қолыма қомшы тұтқырдылар. Бұл өзіне көре бір нервыларының текшіре тұрған ойын дейділер. Мен бір жерге барып келе керек. Мен шулай жәмәғат, 21-ші ғасыр, мен аманы аңынауы ауыр. Бұл үлген күші деп тұрам. Оператор екен, ұялайта ойын барышында аның яғына кіреге керек. Енедер задачыларына, мәселелеріні өтерге керек. Тұныш жатсын, біз мұғайында, мұнда бідән кірмәз біз. Топқандар, енді үріттіп бетімді нефт топқандар, нефт етмесін. Мен де қолларымды пішіратмен,
Мен десе де шәле тиеш булганды сценарий буенча. Әмма монсы да җитеп торган. Башымда туры, там һәм фуфайка. Килеп жеттік. Битум етмелері мен шушы шақтыларыны бұраулап, шушы шақтыларыны ясап, шушынан топа тұрған болғаннар. Біз қазір Штольнеда неше ел әлік болған, неше ел барлыққа келген анамына шушылай тіріп, реконструкция ясап, ясағаннар. Мен қазір шушында кіріп, әлікіге әбі бабайлар көбік нефит битум етмелерін қазып қорайшақмын. Он жетінші елінен май ақырында, үйін басында аббал бұлдана сұңяқлап, бүтінмей мұны не ішті, яңыларын көйдік мұна мұляждарына. Тегілерді көпе қазып шықтық. Мұны шулай, әбіз мұнда қаштырға жиынабыз. Так, мен сізден қалдырам, ғафу еттіңіз. Ера. Біз тұшта мұнда аппасын ату. Аха, рахмет. Тош арасынан нефит алтын қора іздеу, алтын қора алтын іздеу бик ауыр болған жемағат бұл. Шындықта қатыржыны іш. Рептешер, ұзыңыз ұшылайғыз, мен кеттім, бері көр. Жемағат, шындықта бұл бик құрқаныш, бұнда кірмәске де құшқынлар еді бізге. Бұл үшін шақты, неше ғасыр үлік мұнда енді битум етмелерін табатырған болғаннар. Қамнаш үшінде оғаш нұғытмалар қоятырған болғаннар, шақтыны ішке таба қозған сайын. Үш сминада үшілігәннәр, мұна шушылай, спецовқылар болмаған кімдерсе кеген шушылай үзін соқлаған. Бик құрқыныш, бик ауыр шақтларда үшілігі тұры келген, қам қора ұлтыны табырға тұры келген біздің мұна әбі бауайларымыздың. Мұна шу, менің бітен сөзім ек. Битумлы песокның қуатламы бек зұр 18 метр мұна шында ұятманың неге тереңдігі. Хәм мұна қәр сіздің біле біз көргенімізше, мұнда ол битумның бекте көп жері мұна. Қазір үшлесең де мұнда демек битум етмесе табу битум шығарып бола. Битум шығарып бола, ләкен оны қазір табу, оны үшлеу рентабілілі түгіл. Шыңа көре, оны үшлерге. Кім біле, бәлкі келешекте үрияңадан нефт бітсе, мұндай ауыр шартларда болмаса да, мұндай битум етмелерін таба башыларлар. Электромобилді ердік, нефит тауып қорадық, шақты дабылдық, әмі бұл мүйзейді біз болмаған, хан біз көрмәген экспонатлар қолды әлім. Шыңа көрі тауын келерге деп, вәғда беребіз, сіз дәр әхім етігіз, мен сіздің білен сау болашам, келесі шырашылара қадар, сау болығыз. Исен шақта мұннан қошырға керек, әйде Илшат. Мен кім самыра, мен кім? Мен кім қошаған? Нефтяник бай выгляди, дитамай! Ну не газ! Ну давайте нормальную одежду мне! И все, келесі елға бүтін кіші шушылай үрейшек. Мода 2020. Так, Ильшат, әйде, снимаем фильм, потом будем монтировать. Я добываю нефть.